5 5 tahun jadi jande. Tiada seorang yang melamar dia. Iya, Honda. Lima gadis menteng. Iya. Kok berhenti? Assalamualaikum. Assalamualaikum. 5 5 tahun jadi janda. Tiada seorang yang meminang dia. Fatimah gadis Singapura, alisnya kecil dicukur-cukur. Fatimah suka ngelangkur, kalau pagi kayak kucing dapur. Fatimah gadis Menteng, rumahnya panggung atapnya genteng. Fatimah jodohnya enteng, punya laki tukang genteng. Fatimah orang kaya, Fatimah anak muda, bikin rusak hati pemuda. Oh Fatimah 5 Iya, tahun asik. jadi janda. Tiada seorang yang melamar dia. Oh Fatimah 5 tahun jadi jande. Tiada seorang yang melamar dia. Iya, Honda. Lima gadis menteng. Iya. Kok berhenti? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Siapa ada? Siapa tuh? Siapa ada? Siapa itu? Om, ini yang punya rumah, Om. Oh, lu orangnya. Yang punya rumah di sini, mengapa Om cari ke sana? Iya. Saya di sini adanya. Wah, wah, kena kaki ya, Om. Hancur hatiku. Ya sudahlah, tahan saja. Oh, ini orangnya. Saya, Om. Iya. Oh, Selamat ketemu. Selamat kenal ya. Iya. Wah. Rasain. Rasain. Putus tahu buntung nih. Putus tahu buntung nih. Tadi kakiku ketiban sapu. Sekarang kakimu ketiban tasku. Iya. Kalau begitu kita sorry satu-satu. Satu-satu. Tapi ini silakan ambil. Silakan. Om, ngomong-ngomong Om mau kemana? Mau nyari alamat saudaraku. Om siapa namanya? Om Manap, Direktur Pembangunan. Pembangunan? Iya. Pembangunan rumah apa pembangunan bocah tidur dibangun-bangunin? Membeli babulu. Karena ini Om punya, waduh, dandanannya hebat, Om. Tahu ini apa? Ini buat sapu tangan kan? Bukan. Apa? Sebet. Buat apa? Asal makan jangan sampai ngiler. Boleh, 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 boleh. Ini alamatnya cocok. Iya. Rumah kembar, depannya ada empang. Iya ini. Iya, udah nggak salah. Ini mungkin juga Om cari, Om cari siapa? Saudara saya yang perempuan. Oh, nyonya saya kali begitu. Ngapa Om sering ngomong-ngomong? Ini lu resep apa benci sama gua? Bukan begitu, Om. Saya sama Om rasanya tuh biar mau ketemu baru, rasanya seperti biasa. Kali benci. Om dulu yang saya ketemu di Tanah Abang kayaknya ya? Iya. Di Tanah Abang, selain Om deket gentong lagi begini aja nih. Wah, bukan. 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 Oh ya, kirain. Bukan, saya di bawa mobil sedan. Oh. Ini kira-kira Om memang cari alamatnya itu? Iya. Rumahnya Rumah kembar. Rumah kembar. Depannya ada empang. Depannya empang. Iya. Saya pembantunya Nirin. Oh, ini pembantunya. Nirin. Kasih tahu sama nyonyamu, Iya. kakaknya sampai. Kalau begitu Om, Iya. kita ngomong sini nggak enak nih. Nggak, iya. Mari, masuk dong, dong. Iya, iya. Ya, sini, sini, sini. Sini, Om. Sini, Om, sini, Om. Duduk, Om. Kenapa, Om? Kenapa? Masuk, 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 masuk. Nah, ini Om boleh istirahat di sini. Iya. Saya nanti saya mau kasih tahu nyonya lagi nggak ada. Baik. Yang ada Suaminya? Iya. Iya, iya. Iya. Mesti Om ya. Ntar ya. Eh. Ada apa, Om? Ada apa? Ada apa? Ini sapu. Oh iya, maaf, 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 maaf. Maaf. Udah nggak salah lagi ini alamatnya. Rumah kembar, depannya Dempang. Kampungnya Kampung Bengek. Orangnya Biar udah akrab bener kan. Nih orangnya nih. Selamat datang. Mau perkenalkan Om Manap, Direktur Pembangunan. Nah ini kan yang saya bilang. Ini dia istri juragan, ini kakaknya. Kakaknya. Abangnya. Jadi ini alias ipar kemarin. Iya, adik. Iparnya begini, mulutnya kayak terowongan. Hah? Lu kira terowongan Manggarai? Ini Manap yang mana ya? Manap kakaknya, istrinya adik. Iya kan, masa juragan bertimbang begini aja? Nggak belum kenal sama ipar. Bukan. 100 buat lu. Terima kasih. Saya? Belum. Bukan, saya tahu saya. Iya. Bini saya anak semata wayang, nggak punya saudara. Emang bener anak semata wayang, tapi sama saya saudara nisan. Oh. Oh, jadi bener gak saudara Mimisa? Itu yang satu engkong. Nah, bapak dia sama bapak gua. Iya, bapaknya satu. Misan. Oh iya, Misanan. misanan, Iya. Misanan si Enan. Iya. Jangan Misanan si Enan. Nggak pakai misa Enan, misanan. Iya, misanan. Saudara misan. Saudara misan, betul. Nih hebat amat. Tapi nggak susah-susah saya nyari adik, nyari ipar, nyari saudara. Iya. Alamatnya kata tukang ojek, rumah kembar, depannya ada empang. Ya, benar ini, benar. Benar ini. Iya. Kampungnya kampung apa? Bengek, bengek. Bengek. 100 buat lu. Wah, 200. Saya? Iya. Nyelengin. 200 ya udah nyelengin. Ini Om habis main bola. Bukan habis main bola, jalannya becek. Oh. Iya. Gitu. Hebat ya. Iya. Ini kira-kira ini Om kelahiran tahun berapa, Om? Oh, kelahirannya dulu. Lagi Jepang di Tanjung Priok umur 20. Oh. Lagi Jepang di Tanjung Priok 20? 20. Jepangnya ngapain? Lagi mandi kali. Oh. Iya. Jadi Jepang di Tanjung Priok umur 20. Umur 20. Sekarang? Jadi sekarang pecap. Oh, pecap. Oh, bener pecap sekarang? Ya. Wah, pecap kalau gitu temennya Cukalanda. Bukan. Pecap itu umurnya jadi 80. Oh, pecap 80. Pecap 80. Bahasa mana? Bahasa Tionghoa. Oh. Kalau begitu dia ini udah 2 kali musim jengkol. Tahu dari mana? Dari pun jengkol. Oh, pun jengkol, jadi numbuhnya 40 tahun sekali. Lu kira gua kuntilanak? Maafin aja, Om, maafin. 25 buat lu, 25. Saya? 100 dong. 25. Saya? Enggak, belum. Wah. Belum. Ini Om nyentrek bener. Nah, iya. Jasnya keren. Ngomong-ngomong udah waktunya makan siang. Makan siang, siapin. Hah? Makan siang, siapin. Ben? Kenapa? Belum apa-apa nyusahin gua. Juragan, ya bisa jadi ipar. Kok nggak percaya amat? Gantar gua nyonya pulang. Bukan, gua kagak percaya, Rin. Iya. Ini. Kenapa? Tuh lihat, seru kan? Om hobi Beatle. Emang kenapa? Kacamatanya kayak itu. Iya. Kayak apa? Saya biasa main golok. Main golok. Main golok. Oh, ini main tepok. Golok. Iya. Golok. Maaf Om, Iya. ya. Di sini jangan banyak-banyak buka mulut. Emang kenapa? Bukan suka ada banyak nyamuk, ya. Terus suka ada laler, ya. Juga, Om juga di sini baik-baik. Di sini di sebelah ini banyak anak tuyul, ya. Iya. Rin, urusin ya, Rin. Ini. Urusin dulu, Rin. Ini. Urusin, maaf. Ini, juragan mau mana? Urusin dah. Gua udah nggak urusan. Ya, silakan ya, Om ya. Iya. Mau apa minta sama diri Om ya? Iya. Iya, Om ya. Lah, sama ipar begitu. Urusin nasi. Beres, Om. Melaunya siap-siap. Jangan ketinggalan sambal pakai terasi. Jangan khawatir, Om. Yang buat Om saya udah sediain yang empuk-empuk. Yang empuk-empuk tahu. Engkuk. Jangan khawatir, Om. Lagi Om jangan, pokoknya Om tenang aja, ntar juga saudaranya datang ke sini. Nasi siap-siap. Nasi saya siapin. Apa sih? Selebetnya udah ada. Oh, kok ini selebetnya bawa? Emang udah bawa siap. Jadi nasinya belum ada, selebetnya udah siap. Udah siap di kantong. Ini apa nggak kena kalau selebetnya aja kita makan?